Bugün Gereyhannıñ doğğan künü. Gereyhan bugün bizde. 2 yaş oldı. 2 yaşnı toldurdı. Hayırlı yaşlar. Maşallah, maşallah. Hayırlı yaşlar olsun. Gereyhan. Ya Elmaz qani? Elmaz, tez. Elmaz. Toqtañız, oğlum, men çıqarayım Gereyhan, baqıñız. Mına, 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 2 yaşında Gereyhan, 2 yaşında. Elmaz. Kel mında kel. Nasıl dülber Gereyhannıñ tortu. Aşa, aşasın, aşasın. Sen mavle kenarını da çıqarmaq, baqıñız. Ayucıq da bar üstünde, öyle Gereyhannıñ? Ay. Selâm aleyküm, balaçıqlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün bizde Gereyhan 2 yaşını toldurdı. Hayırlı yaşlar olsun, oğlanım. Hayırlı yaşlar olsun! Maşallah, Gereyhanğa. Kel, Gereyhan, şimdi tortnı kesecek, öyle mi? Toqtañız, toqtañız, toqtañız. Gereyhan, al sıcaq. Al sıcaq, kes. Kes, kes. Ana, Gereyhan nasıl kesecek? Oba! A bu ayıcıqnı alıp kesecek. Oho, maşallah, Gereyhan. Qani özüñ kes, kes özüñ. Kes özüñ. Sabır kerek. Mana Gereyhan anaya tort kesecek. Oba, sağ ol. Ber men keseyim, ber, ber onı. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.